От ыйыгар айылҕа биэрэр бэлэҕэ сир аһа ситэр, буһар кэмэ. Маныаха республикатааҕы ойуур сыһыаннаһыыларыгар департамент уурааҕынан сир аһын хомуйуу болдьоҕо бигэргэнэн турар. Холобура, дьон саамай сөбүлээн хомуйар сир аһын дьэдьэни ааспыт өрөбүллэртэн Тааттаҕа, Намҥа, бүгүҥҥэттэн Хаҥаласка хомуйан саҕалаатылар. Сиһилии Оксана Устинова кэпсиир. Дьэдьэни аны аҕыйах хонугунан Илин Эҥэр уонна Бүлүү бөлөх улуустарга үргүүр көҥүллэниэҕэ. Биллэрин курдук, бу сир аһа Амма, Таатта, Уус Алдан, Хаҥалас улуустарыгар өлгөмнүк үүнэр. Онон дьэдьэни сэргэ от ыйын баттаһа дьон хаптаҕаһа эмиэ хаһаанар. Кыһыл хаптаҕаһы киин уонна Бүлүү бөлөх улуустарыгар от ыйын ортотуттан хомуйуохха сөп буолар. Сүүрбэһис чыһылаттан соҕуруу улуустарга, 25 чыһылаттан хотугу улуустарга хомуйан саҕалыахха сөп буолар. Быйыл Таатта улууһугар дьэдьэн элбэх буолар чинчилээх. Оттон өбүгэ саҕаттан төһө быйаҥнаах сайын дуу, күһүн дуу буолуоҕун билгэлээн көрөр үгэс баар. Оттон быйыл сардаана элбэх сардаананан наар дьэдьэн төһө үүнэрин сардаана эбэкки хойуутук, үчүгэйдик өлгөмнүк үүммүт буоллаҕына, ол аата ол дьыл дьэдьэн элбэх буолар дииллэр. Онно дьэдьэни буллана ол сардаана ситэн, хатан, хаттаҕына дьэ биирдэ дьэдьэн үргэнэр кэмэ диэн этээччилэр. Бүлүү бөлөх улууска эмиэ сир аһын араас көрүҥэ үүнэр. Кырылас кумахтаах Бүлүү эбэ кытылыгар олорооччулар Долохуна, Сарбынньа хотонун эмиэ хото хомуйаллар. Ол эрээри быһайын хаптаҕас үүнүүтэ соччо тоһуох буолууһук диэн олохтоохтор сыаналыыллар. Хаптаҕаһы дьон үксэ үлүйбүт диэн ааттыыллар уонна куйааска хатан хаалла дииллэр. Горнай улууһун Аһыма бөһүөлэгиттэн 90 километр тэйиччи сытар суола-ииһэ суох мээнэ сайылыгар алдьархай тахсан барыбытын дьиксиннэрэн турар. Ити эҥэр тыатааҕы мэнээктээбитэ бэлиэтэннэ. Утахан кэллэ көрүн, утахан кэллэ бу. Онон ойуурга сэрэхтээх буолар хайаан да ирдэнэр. Оттон дьэдьэн, хаптаҕас кэннэ сугун ситэр. Онуоха сугуну хомуйуу сүнньүнэн 20 чыһылаттан саҕаланыахтаах. Оттон моонньоҕон уонна уулаах отон атырдьах ыйын ортотугар минньийэр, сир аһын хомуйуу болдьоҕун департамент саайтыгар киирэн билсиэххитин сөп. Ол эрээри айылҕаҕа сынньана, тыаҕа сир астыы тахсаргытыгар сиэри-туому, бары быраабыланы тутуһан сылдьаргытын умнумаҥ. Оксана Устинова, Илья Жараев, Вера Матвеева, Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Таатта, Бүлүү, Дьокуускай.